Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем Леонид Яргейкин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ тата Дмитрий Михайлов. Ырӑ ир. Пурне те ырӑ кун. Эсир, каччӑсем, нумай пулмасть, иртнӗ ҫулшӑн темелле ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫ пултӑр. Пысӑк ушкӑнпа пиллӗкӗн ҫапла вӗт. Чи малтанах телекуракансемпе пӗрле эпир сире саламлатпӑр. Тата каласа хӑварар, камсем пулчӗҫ сирӗн ушкӑнра? Пирӗн ушкӑнра тата пирӗн театрти артистка Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Венера Пайгильдина, роман авторӗ Юхма Мишши, режиссерӗ, спектакле лартаканӗ Борис Манжеев. Питӗ кӑмӑллӑ, пурне те саламлатпӑр. Хальлӗхе ӗнтӗ пирӗн икӗ хӑна. Сӑмах май каласассӑн Венера Пайгильдинӑпа эпир пӗлтӗр тӗл пулса ҫакӑнта калаҫнӑччӗ. Ӑна эпир ҫитес вӑхӑтра кӑтартӑпӑр-ха. Раҫҫей пӗлекен чаплӑ режиссер. Мӗнлерех пулчӗ сире ҫӗнӗ ҫынпа ӗҫлеме, ҫӗнӗ режиссерпа? Мӗнле йышӑнтӑр эсир ӑна? Пӗрремӗш ӑнланмарӑмӑр-ха. А мӗнле лартса пултарать? Пирӗн йӑл-йӗркесене пӗлекен ҫын кирлӗ. Чӑвашла пӗлекен ҫын кирлӗ. Чӑвашла пӗлекен ҫын кирлӗ пек туйӑнать, чӑнах та. Тӗшлесе пынӑ май пӗрле шухӑшласа ҫав йӑла-йӗркесене ӑнлантарса парса вӑл хӑй те сахал мар литература вуласа хатӗрленнӗ. Паллах, кашни режиссер хатӗрленет. Малтан кӑштах йывӑртарахчӗ, кайран нимле йывӑр те пулмарӗ. Эсир ӗнтӗ пьесӑна вуласа тухнӑ та мӗнле роль парӗ-ши мана тесе шутлатӑр ҫапла вӗт? Кӗтнӗччӗ-и шӑп ҫак рольсене парасса? Кӗтмен. Пӗр вӑрттӑнлӑх каласа хӑварма юрать пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн... Пӗтӗм вӑрттӑнлӑха калама юрать паян. Паян юрать. Юрать. Малтанлӑха эпир Леньӑпа пире пӗр сӑнара пачӗҫ. Вот бюргер, бюргер сӑнарне эпир пӗрле улшӑнса вылямалла пулнӑ. Кайран ҫавӑн пек хӑш-пӗр самантсем пулса тухнӑ хыҫҫӑн мана вара тӗп рольне пачӗҫ кайран, Алибай рольне. Тӗп рольне малтан кам вылянччӗ? Вылямалла вылямаллаччӗ пулнӑччӗ Коля Тарасовӑн. Вӑл кӑштах сывлӑх енӗпе аптӑрарӗ ун чухне, ҫавӑнпа он выляймарӗ вӑл. Эсир пирӗн куракансем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр? Пирӗн йыхрав хучӗ пур. Икӗ йыхрав хучӗ. Тӳрех илӗртсе хучӗҫ. Аха. Пӗр йыхрав пӗр ҫын валли, кунта икӗ ҫын валли, икӗ ҫын валли пулать ӗнтӗ. Ыйтӑвӗ ҫавӑн пек. Эпир Леньӑпа пӗр аслӑ шкулта вӗреннӗ артист пулмашкӑн. Ҫавӑнпа та ыйтӑвӗ хӑш хулара эпир артист пулма вӗреннӗ? Мускав хули, Ярославль хули, Шупашкар хули е Хусан. Хусан. Питӗр. Питӗр те пултӑр. Ҫак хуласенчен пӗрне суйласа илмелле. Паянхи пирӗн хӑнасем хӑш хулара артист пулма вӗреннӗ-ши? Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитекене ӗнтӗ ҫакӑн пек парне. Кирек мӗнле спектакле пырса курма пулать? Кирек мӗнле спектакле те, кирек кунта ҫырнӑ, кирек мӗнле спектакле те малтанлӑха пирӗн кассӑна шӑнкӑравлама пулать, вырӑнӗсене ыйтмашкӑн. Кирек мӗнле спектакле те. Ҫӗнӗ сезон сирӗн мӗнле спектакльпе пуҫланать, уҫӑлать? Ҫӗнӗ сезон пирӗн халь Островский Аслади спектакльпе уҫасшӑн. Эсир вылятӑр ӗнтӗ иксӗр те унта. Эпир унта иксӗмӗр те вылямастпӑр. Эпир Халь сире кантараҫҫӗ-им? Ҫакӑн пек пысӑк чыса илнӗ ятпа. Ҫук, театрта ӗҫӗсем паллах нумай. Эпир урӑх ҫӗртре те хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та вот ку спектакльте эпир хутшӑнмастпӑр, а паллах ӗҫӗсем пирӗн нумай ытти ҫӗртре те. Леонид, астӑватӑп, чи малтан пырса курнине ҫак спектакле Куккук куҫҫулӗ. Чат нимӗҫ вӗт ӗнтӗ. Чат нимӗҫ. Мӗнле выляма пулать ҫавӑн пек? Мӗнле кӗтӗн нимӗҫӗн ӑшчикне? Каллех литература, кино, тата ҫав бюргер кам иккенне сахал мар, халь интернет пур. Бюргер кам иккенне шырарӑм. Мӗнлерех ҫынсем вӗсем пулнине. Ҫав лайӑх пулӑшрӗ. Ну, паллах, ӗҫчешсем. Пулӑшрӗҫ. Партнерсем. Партнерсем. Венерӑпа эсир мӗнле вылярӑр? Ҫак спектакльте. Тепӗр пӗрле сахал мар ӗҫлетпӗр те пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа ҫав ҫыхӑну пирӗн пур. Пӗр-пӗрне куҫпа хӑнланатпӑр. Питӗ нумай килет партнердан. Партнердан питӗ нумай килет. Пуринчен те ҫав спектакльте вӑл йӑлт пуринчен те килет. Партнеры, акшак массӑллӑ сцена актерӗсем те, костюмерсем те, халӑхран питӗ нумай килет. Мӗнле йышӑннинчен? Халӑх мӗнле йышӑннинчен питӗ нумай килет. Эп Леньӑпа килӗшетӗп кунта. Паллах тата хушса хурасшӑн ӗнтӗ артист ӑсталӑхӗнчен тата. Паллах, унран питӗ нумай килет. Вот сӑмах май каласан, ҫавӑн пек Венера Пайгильдина, Леня Ергекин пек артистсемпе ӗҫлеме вӗсемпе ҫӑмӑл. Ҫӑмӑл теме пулать. Ҫак Куккук куҫҫулӗ спектакльте эпир куракансем пуҫламӑшӗнчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех ҫак чӑваш ачин шӑпишӗн питӗ кулянтӑмӑр. Питӗ вӑл пӑлхантарчӗ пире. Мӗнле ӑҫта лекрӗ вӑл, тыткӑна лекрӗ нимӗҫсем патне. Мӗнле ун пурнӑҫӗ аталанать малалла. Эс ху ҫак роле кӗнӗ чухне мӗнле асап витӗр тухрӑн питӗ ыйтас килет, ыйтса пӗлес килет. Спектаклӗн тӗп шухӑшӗ те ҫавӑ, ҫакӑнта, ҫав тӑван ҫӗршывран, тӑван ялтан, тӑван ҫӗртен уйрӑлса кайни. Тата каялла килме йывӑр пулни. Йывӑрлӑхӗ вӑл ҫав вӑхӑт, вӑхӑт, вӑхӑта пула тесе вӑхӑта пула ҫав вӑрҫӑ вӑхӑчӗ тата ытти те, тата ытти те. Кунта ахаль кӑна тухса кайни мар вӗт-ха урӑх хулана. Кунта нимӗҫсем патне тыткӑна лекни. Ҫапла. Вӑл санран килмест ӗнтӗ. Ҫапла. Хамӑн сӑнара калӑпланӑ самантсене аса илес пулсассӑн, паллах, ҫак пурнӑҫран ытлашши ниҫта та каяймастӑн. Ҫавӑн пекех ҫав япаласене тусассӑн, вара вӑл чӑн-чӑн тӗрӗс пулать пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вот Леня тӗрӗс каларӗ, ытларах киносенче курса тата литературӑсене вуласа мӗнлерех, мӗнлерех пулса тухнӑ, мӗнлерех шӑпа вӑл вӑхӑтра пулнӑ ҫын шӑпи. Ҫавсене шута илсе ҫавӑн пек сӑнарсем тума пулать пуль тесе шутлатӑп. Телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эсир хурав парасшӑнччӗ-ши е ыйту парасшӑн пирӗн хӑнасене? Хурав парасшӑн. Итлетпӗр сире. Иккӗшӗ те пӗрле мӗнте вӗреннӗ? Шупашкарта. Тӗрӗс. Йышӑнаҫҫӗ хурава. Эсир кам пулатӑр, сирӗнпе паллашасчӗ. Вӑрнар районӗ. Ҫак парнесене илме театра пымалла-ши, Дмитрий? Ҫак парнесене илме театра пыма пулать, паллах. Эпир вӗсене хӑваратпӑр кассӑра. Кассӑра пырса илме пултаратӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ. Мускав проспекчӗ. Саламлатпӑр сире. Саламлатпӑр. Халь ӗнтӗ тата та хӑвӑр ыйтусем пама пултаратӑр эсир паянхи хӑнасене. Паллах ӗнтӗ, хӑвӑр эсир ҫак роле кӗрсе пынӑ ҫемӗн режиссер та пулӑшнӑ сире. Паллах ӗнтӗ, тӗрлӗ фестивальсене эсир час-часах хутшӑнатӑр, сирӗн театр хутшӑнать ҫапла вӗт. Унӑн ӗҫӗсене эсир пӗлнӗ малтан, тем тесессӗн те. Малтанах пӗлнӗ тесе каламас. Унпа паллашнӑ хыҫҫӑн кӑна мӗн лартнӑ, ун тивӗҫӗсем, мӗнӗсем. Ҫавна пӑхма пуҫласа унпа паллашнӑ хыҫҫӑн кӑна. Ку йӑрӑш лартманччӗ-ха вӑл? Сирӗн эсир ирттернӗ фестивальте кӑтартнӑччӗ ҫапла вӗт? Вӑл ҫапла. Мордва театрӗпе ҫапла? Апла эсир сирӗншӗн ютах пулман вӑл? Леня манпа килӗшет пуль тетӗп. Пӗрремӗш репетицинчен пуҫласассӑнах хӑйне май вӑл пирӗнпе ӗҫлеме пуҫларӗ. Хӑйӗнчен вӑл пире хӑйӗн патнелле туртӑнтарчӗ. Лайӑх енӗсемпе, ӑсталӑх енӗсемпе. Ҫавӑнпа та пире унпа ҫӑмӑл пулчӗ. Кӑсӑклӑ унпа пулчӗ ӗҫлемешкӗн. Сцена пулман сирӗн хушӑра? Пулман. Ҫук, тата вӑл тӳрех пирӗнпе юлташ пулма тӑрӑшрӗ, юлташ пулчӗ. Кунта эп режиссер, эп ҫавӑн пек пысӑк ҫын тесе мар. Вӑл тӳрех хӑйӗнпе тан, пурте пӗр тан пулса. Питӗ ҫак самантра ман ҫав спектакль сыпӑкне те мар, ун ҫинчен ӳкернӗ сюжета кӑтартса илес килет. Тархасшӑн пӗрле пӑхса илер-ха. Куккук Куҫҫулӗ чӑваш халӑх писателӗн Юхма Мишшин чи паллӑ романӗсенчен пӗри. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче ҫырнӑ пулин те вӑл паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман. Тӑванлӑх, ӑшӑлӑх, юратупа ҫухату спектакль кашни ҫынна ҫывӑх туйӑмӗсене хускатать. Эпӗ спектакль тӑршшӗпех Михаил Николаевич Юхмапа юнашар лартӑм. Вӑл ҫӗнӗрен ҫав хӑйӗн ҫырнӑ пьесӑна тепӗр хут вӑл веҫ хӑйӗн витӗр кӑларса, веҫ пӑшӑрханса пӗтсе ҫавӑн пек куҫҫульленсе ларчӗ. Питӗ чуна пырса тивекен спектакль. Артистсем пурте вӑйлӑ вылярӗҫ. Чуна пырса, ҫавӑн пек кӗрсе кайса, чӗрене хускатса куҫҫуль кӑлармалла вылярӗҫ. Спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев. Пысӑк ӗҫе сцена ҫине кӑларма Мускав драматургӗ Михаил Башкиров та пулӑшнӑ. Вӑл романа ятарласа сцена валли хатӗрленӗ. Тӗп сӑнара Алибай рольне Дмитрий Михайлов артист калӑпланӑ. Сюжет тӑрӑх вӑл вӑрҫа тухса каять те тыткӑна лекет. Унта нумай вӑхӑт хӗн курса пурӑнать. Вӑрҫӑ вӗҫленсен ют ҫӗршыврах юлать, ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрать. Апла пулин те тӑван килпе ҫыхӑну татӑлмасть. Ҫулсем иртсен шӑпа ӑна каялла тавӑрать. Тӗлӗнмелле хитре спектакль лартрӗҫ. Хитре тесессӗн хитрех ӗнтӗ, анчах та ҫав тери синкерлӗ кунта пӗлтерӗш. Мӗншӗн пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи, иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи тата пӗр ҫыннӑн ик ывӑлӗ. Пӗри чӑваш арӑмӗнчен, тепри нимӗҫ арӑмӗнчен. Иккӗшӗ те вӑрҫӑра вилеҫҫӗ. Вот хальхи паянхи кун кунта пирӗн залра паянхи кун ҫемӗк асар-писер саманара ҫак спектакле курса ларакансен нумайӑшӗн куҫӗнчен куҫҫуль юхрӗҫ. Эп хам та аран-аран тытса чартӑм хама. Ун патне вилӗм килнӗ тет. Анчах та старик каланӑ тет ӑна. Ма халех вилес килмест-ха? Тӑхта тесе каланӑ тет. Эп халь ывӑлсене те авлантарман. Куракансем артистсен ӑсталӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Унсӑр пуҫне паха костюмсем те илӗртрӗҫ залра пуҫтарӑннисене. Сюжет йӗрӗ те питӗ кӑсӑклӑ, тарӑн шухӑша ярать. Эп ӑна кӗнекене вуласа тухнӑ. Мана питӗ интересно пулчӗ. Театр кунта та пӑхма и вуланине те питӗ интересно. Тӗп сӑнарсем пирки каласассӑн вӗсем ҫав тери пултаруллӑ пулни курӑнать. Унсӑр пуҫне тата режиссерӑн ӗҫӗ ҫав тери курӑмлӑ пулни паллӑ пулчӗ. Курнӑ хыҫҫӑн эп халь ман никак сивӗнсе ҫитеймасть, ӑшран тухмасть. Мӗн тери пуянлӑх, мӗн тери тарӑн шухӑшлӑ, мӗн тери режиссура. Эп маншӑн шутлап, ман ӗмӗрти, наверное, чи пуян режиссер вот. Тӗлӗнмелле. Спектакль хыҫҫӑн куракансемпе артистсем постановкӑна лартакансем ҫӗнӗ ӗҫе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Кашни спектакльте тӗлӗнсе ларатӑп. Артистӑн хӑйӗн пурнӑҫӗнче мӗн чухлӗ ҫыннӑн ӑш-чикне кӗмелле, миҫе шӑпа вылямалла. Эсир мӗнле пӗр кӗрсе кайсан ҫавӑнта, пурӑнса кӗрсе кайсан мӗнле тухма пултаратӑр? Сирӗншӗн питӗ кӑткӑс пулӗ вӑл. Аса илер-ха. Питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Кашнин, ман шутпа, кашни артистӑн хӑйӗн хуравӗ пур пуль тесе шутлатӑп ҫак ыйту ҫине. Хама илес пулсассӑн малтан малтанрах, ҫамрӑкрах чухне рольсем калӑпланӑ чух кӑштах ҫавӑн пирки шухӑшлаттаратчӗ питӗ. Мӗнлерех кӗрсе каймалла-ха тесе ҫак сӑнара, мӗнлерех ҫав сӑнар мӗнче ҫав кӗлеткинче пулмалла тесе, кайран мӗнлерех тухмалла-ха унтан тесе. Халь маншӑн вӑл япала ытлах темшӗн шутлаттармасть, мӗншӗн тесессӗн вӑл мӗн пирӗн ӗҫ юратнӑ ӗҫ теме пулать. Ҫавӑнпа та унта урӑхларах шухӑшсем. Вот чӑн-чӑн пурнӑҫра мӗнле пулса иртет, хуть мӗнле самантсем пулсассӑн та мӗнлерех вӗсене йышӑнан эс, ҫавӑн пекех сцена ҫинче йышӑнсассӑн, ман шутпа, ҫавӑнта суя ҫук пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнта чӑн-чӑнлӑх. Чӑнах та ҫав спектакль хыҫҫӑн сӑнартан тухма халь уже мӗн чухлӗ ҫул ӗҫленӗ май тухма йывӑр мар. Ытларах меслечӗ кирлӗ пуль те, Леонид. Мӗншӗн тесессӗн Агестин кӑна ҫак спектакльте нимӗҫ пултӑн ҫапла вӗт. Мӗнле ӗнентерӳллӗ вылярӑн. Килне каян, килтисем сана кӗтсе илеҫҫӗ. Эс хальлӗхе ҫав ҫынах пек вӗт-ха. Мӗнле меслет пур ҫавӑнта тухмалли, ху пулмалли, хӑвна таврӑнмалли. Унта меслечӗ йывӑрах мар. Хӑвӑрт пӗтӗмпех мансакан та вырсасан сбрасываешь себя те. Гримпа пӗрле ҫуса пӑрахан. Ҫапла, ҫапла. Ҫав маскӑна хыван та. Ытларах ҫав спектакль хыҫҫӑн хӑш вӑхӑтра йӑнӑш турӑм-ши, тата ҫта туртса ҫитермелле-ши тесе ытларах шутлан. Кашни ӗшӗнче. Ҫапла, ҫапла. Ҫав сӑнара тата мӗнле аталантармалла пирки ытларах шутлан. Эсир хальччен нумай режиссерпа ӗҫлесе курнӑ. Патшалӑх преми илесси патне ҫитесси кашни режиссерӑн тӳпи пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн артист вӑл режиссер аллинче. Кама-кама асӑнма пултаратӑр, мӗнле рольсемшӗн тав туса нумай хывнӑ тесе. Тӗрӗссипе каласассӑн, вот мӗн чухлӗ режиссерпа ӗҫленӗ театра килнӗренпе, ман вӗсене пурне те тав тӑвас килет, паллах, пурне те. Кашнин хушаматне аса илсе, хӑратӑп манса каясран, кама та пулсан аса илмесрен. Ҫавӑнпа та эпир ӗҫлеме пуҫланӑ Вячеслав Ориновпа, кайран Иосиф Александрович Дмитриев пулнӑ пирӗн, Станислав Васильев пулнӑ, чӗнсе илнӗ режиссерсем пирӗн пулнӑ, Владимир Беляйкин питӗ... Пектеев. Пектеев. Владимир Беляйкин Мускавран. Мускавран. Пектеев Мариэлдан. Мариэлдан. Сергей Красноперец Мускавран. Нумай. Нумай чӑнах. Нумай, вот. Анчах та пурте хӑйсен тӳпине хывнах. Паллах хывна, паллах хывна. Кунта пурне те тав тӑван, мӗншӗн тесен кашнинчен мӗн те пулин хӑвна валли илен ҫӗнӗл. Пӗрер спектакль, пӗрер спектакльшӗнче анчах мар. Вот Иосиф Александрович Дмитриевпа та питӗ нумай спектакльсенче хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та пӗрер спектакль каласа хӑварас килмест, вӗсем чӑнах та самай, нумай вӗсем. Чи интересли тата режиссер вӗт-ха сцена хыҫӗнче малтан спектакле кӑлариччен ӗҫленӗ вӑхӑтра сире нумай пурнӑҫа вӗрентет ман шутпа. Вот ҫав самантсем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пурнӑҫ ҫинчен калаҫса ларатпӑр питӗ нумай эпир. Кашнин хӑйӗн шухӑшӗ, режиссер хӑйӗн шухӑшне палӑртать. Артистсем хӑш чухне хӑйсен шухӑшне, вӗсем яланах пӗр пек пулма пултараймаҫҫӗ. Ҫав лайӑх тавлашу та вӑл ҫав тӗрӗс пулӑм патне илсе ҫитерет. Усӑллӑ. Усӑллӑ. Вӗт-ха эсир характера, унӑн психологине сӳтсе яватӑр ҫапла вӗт, ҫавӑн пек тӗшмӗртеп ӗнтӗ. Вот калӑр-ха тӑрхашӑн, эсир хӑвӑра вылянӑ хӑҫан та пулсан, ҫавӑн пек пӳрни сире шӑпӑр, хӑвӑра хӑвӑр выляма. Иксӗр те кӗскен хураллӑр-ха тӑрхашӑн. Вылянӑ. Вылянӑ тесе калани вӑл ҫавӑн пек чӑн-чӑн пуҫламӑшӗнчен пуҫласа вӗҫӗччен хама выляни мар вӑл. Паллах, хамӑн пурнӑҫри пулса иртнӗ туйӑмсем, палӑмсем, вырӑнсем, вӗсем вӗсене хампа пӗрле сцена ҫине кӑларни паллах пулнӑ вӑл. Леонид, ай? Ман ҫав хама выляни Чӗнтеле юратура спектакльте питӗ нумай пулчӗ. Мӗншӗн тесе как салтакран килтӗм кӑна, автобатра служить туса. Сӑнарне пачӗҫ. Автобатра служить тунӑскер, как раз дембеле килнӗскер. Мана вӑл сӑнара тума питӗ ҫӑмӑл пулчӗ, мӗншӗн тесен вӑл хам пурнӑҫри япалах. Малашне сире пултаруллӑ режиссерсем сӗнетӗп эпӗ. Сире хӑвӑра турпани пурах, эппин вӗсене кӑларма ӑста режиссер кирлӗ. Ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларма вӗҫлетпӗр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.